Oh. Well, well, well. Well, well, well. Look at time it is. It's time to finish the part 1 of Deep Oblivion. Let me just try to make myself a little bit more. Because it's really hot. It's really hot in here. Could open the window. Now that I feel like outside is much better. But maybe the air circulation will help, making the room a little bit more fresh. Now, Deep Oblivion. Hold on, wait. How's the audio? Yeah, looks fine. Looks alright. Alright then. 5 more stages. Almost finishing part 1. I was thinking if this stream ended up being a bit too short, if it would be worth for me to already start a few stages on part 2. Oh wow, 6. Oh, there's quite a lot of stages here too. 8 stages of pure story. 8 plus 16, 24 in total. Oh well, we'll see. Alright. North Falling, LA 114. Breaking out. Stay calm as you face the oncoming battle. Oh. Ah yes, back to the scales over here. Robila and the others dash down the corridor, alarms and the rapid approach of mechanical units filling their ears. Battle, yep, battle already. Oh man, perhaps the stages are going to pass really fast. I wonder how much RAM there is in this room. Maybe you can pick a few a few wafers of it and sell it on the internet. Maybe that will cover enough the cost for repairing the Elmo. Ready for breakout. I will leave Leva in your hands, Sop. Should I keep Lev out of it? But then only Robila is going to remain then. No, but wait, Robila does have the... Okay. Hold on. Remove Leva. Lena shouldn't be here also, so remove her. Let's try to clear with just Robila. Shouldn't be difficult. Especially how these guys are... Especially how this area is such a narrow corridor. It should facilitate things for me. Okay, maybe... That is a good position here. Her fan-shaped AoE is a bit awkward to work with. This. Yeah, let's try this. Uh-oh. Ow. Oh, that's not good.
This is going to be so annoying. Ow. Ow. I don't think this is going to be possible, not gonna lie. I need to reach the objective in 7 turns, right? Oh, actually, never mind. It is possible. It's just not the best. Ow. Ow. Oh, there we go. Ow. Not so easy. For a moment I got a little bit scared that I wouldn't have made it. Soppa charges through the gap with Leva on her back, not forgetting to stomp hard on a small droid that's fallen to the floor. Of course she has to stomp hard on it. Oh wow, that was fast. Continue. Soppa just Leva's frame on her back. How much do you think dolls weigh? I mean, I imagine they would be quite heavy, aren't they? Compared to a normal person of the same size. More fights? More fights? Yes, more fights. Evacuate everyone. 7 turns. Wait, where do... Oh, okay, there's a stair here. I think I should try to focus on trying to get rid of the shield guys so that they don't taunt Robilan. And ended up making me waste my time. Uh-oh. Ow. Let me see, any shields? Okay, it doesn't seem like there is any more shield. Oh, there's one coming though. Ow. Oh, it's going to hurt. Almost there. There we go. Ropila's group keeps fighting the armed droids in pursuit.
Man, Soppa's strong, isn't she? The dolls accelerate, but just as they are about to reach the passage, they stop in their tracks. The once wide passage is now a wall of steel. Toppo immediately raises her gun and fires at the gate. The bullets leave only shallow marks. And so loud. Can barely hear them. The shrill wail locks down the doll's movement once again. A metal scythe scrapes across the floor, making an awful noise. Multiple squads of armored droids appear ahead. Behind them, the prototype, now partially activated, draws ever closer. Soppo drops Leva up against the security gate. She grimaces as she resists the prototype's interference. Her gun-wielding hand trembles faintly. Let's go! Soppo has the green lights to scrap this thing. Continue. These stages are going fast. Maybe I really should do a few stages on part 2s also. The battle with the prototype officially begins. The archer's voice keeps repeating stiff, mechanical command. Alva bends back just in time to avoid the prototype's sharp scythe. Missing her mark, the prototype jerks her arm back, leaving a jagged scar across the metal wall. Robila drops an attacking droid with two precise shots, then nearly stumbles as the prototype electromagnetic interference forces her to steady herself against the wall. The fight grinds to a stalemate. The dolls barely holding the line, the rare gaps between bursts of EM interference have no time to strategize. That sounds a bit suicidal. Robella cuts Soppo off instantly. Alva scrutinizes Robella's expression. After a quick calculation, she decides to speak up.
題構造についてペルシカさんの第三世代の意味を知っているあなたの方が詳しいはず。互換性の問題がなくなっても電磁干渉を放つ隙があまりにも短すぎるわ。もし何かの手違いが起こればソプは。私一人でなれんですよ。そんなわけ。私がミスをしたり電磁干渉で動けなくなったら2人のカバーが必要なんだよ。でもあなたは破壊されたらそれでおしまいなのよ。そこはロベラに頑張ってもらわないとね。大丈夫だから男子が起きそうな場所教えてよ。ロベラがカバーしてくれるなら私は絶対にしくじらない。 Man, Supper really trusts Robila. I mean, I guess it makes sense. They went through a lot together. I think even maybe Robila. I think Sopo is the closest dog with Robila. Oh my god, I can't form phrases. I think Sopo is probably the dog which Robila is the closest to. There we go. God damn it, I hate English. Realizing Sopo's resolve, Robila clenches her fist. じゃあ約束して勝手に暴れずちゃんと指示に従って。了解。よし。男子はおそらくコアの近く実験室にあった素体の配線を考えるとそのうちのどれか一つがプロトタイプの闘技につながっている。面白い。Sopo shakes the stiffness out of her joints, then tosses her firearm away. Robila hesitates for a moment, then nods. Sopo barely finishes her sentence when the piercing wail comes again. At 0, the dolls launch their offensive. Sopo shoots forward like a loosed arrow, trailing a red streak in her wake. The armed droids on the forefront fire frantically, tracking her darting figure. Sopo kicks off the plating of a small crawler droid and springboards past the prototype's stabbing scythe. Before the armed droids can even register her landing point, she's already burst through their first line of defense. Sopo rips across the battlefield like a thunderbolt, smashing droids left and right, her grin growing more and more maniacal. Sorry. Sopo, please don't lose the focus. Remember the mission, please. Sopo snatches a hovering drone midair and hurls it straight into the incoming droid. While she succeeds in neutralizing its attack, she's also leaving her back exposed. Spotting the opening, the prototype instantly drives its side forward without hesitation. A precise burst slams into the prototype's tendril, forcing its strike wide. Flipping forward, Sopo plants a foot on the wall, rebounds, and snatches the thrashing tendril in her hands. He yanks hard, and the tendril grows, popped out.
He's about to rip it free when a new pulse of interference tears through her, forcing her to let go with a hiss. ショップ指示を聞いて The burst of interference and Robila's shouts jar Sopo back to her senses. She sticks her tongue out sheepishly. ごめん She completely forgot about it. Be like, God damn it, Sopo. Focus, please. With Robila and Alva covering her anew, Sopo finally closes in on the prototype. All the light along the prototype's tendrils blaze red. They whip and lash to drive Sopo back. But Sopo charges ahead without slowing down. Robila's and Alva's gunfire carves open a path for her. Through the hail of bullets, Sopo leaps again and scrambles onto the prototype's back. She ignores the droids swarming after her, seizes the prototype's jaw and wrenches hard. She tears the armor off the prototype's head in one brutal motion. The exposed port gleams in the open. Without a second thought, Sopo slams the connector in and links directly to the prototype. ハック開始 And now, finally, we fight. And this thing, what the fuck is this? I think I will bring the other dolls here just in case. Actually, let's just keep Robila and Leva here. Poor Faye. Alright. Chaos is the name of this thing. 撃て指示は Guess it's quite fitting, honestly. Can Leva one shot? It's oh yeah, she can. 静かにしじゃあね Ah man, what a shame. The music was starting to 調理す get がりの peaked. 人形よ覚えておいて Continue. On level 2, the prototype and the system defense droids fragment into data blocks. Robila successfully blocks the prototype's electromagnetic interference function. To prevent ending up like Leva, she doesn't go deeper in and promptly exits level 2 instead. 電磁干渉機能停止ストップ防御に回ってオッケー Sopo tears off the last small droid clinging to her, leaps off the prototype and temporarily retreats to a safe distance. ログは異常再起動目標ロスト再起動 The prototype keeps trying to reboot. Falling into disarray, she thrashes her many tendrils wildly, slicing apart the armed automatons that were attacking in coordination with her. 混乱してるぞ近づけないストップ損傷率は 55% くらいまだ動ける Sopo gives a thumbs up, her other hand clenching dearly the trophy she has just ripped off the prototype. Oh, God damn it. ストップ Alva tosses Sopo the firearm she's dropped. サンキュー混乱状態は長く持たないわ今のうちに The dolls quickly shift formation while the prototype systems finally stabilize. 抹殺開始単勝もできないのに抹殺だって Sopo wrecks the slide on her gun. 仲間と一緒に眠るがいい Alva silently reloads her magazine. 今度こそ倒せ偽物 The battle is about to begin anew. Oh wow, new map again. Oh hello, Leva. You think you can hold me here?
think again. Let's end this game of cat and mouse here. Just Leva this time. Withstand the boss attack. Okay. Better than just withstanding it, can I just kill this thing? Oh, yeah, it's possible. 静かにしじゃあね Easy. Meanwhile, on level 2, where Leva is. いつまでかくれんぼするつもり Leva shoots the system defense droid in front of her to smithereens. 追うのも追いかけるのも疲れたわジラードグループを狙う者同士ここは一時停戦といかないあなたがおとなしく抵抗をやめてくれれば早くも交渉決裂ね Avoiding the edge of collapsing data, Leva fires, but the bullet only grazes the surrounding system defense droids. セクスタンスを主席に仕立て上げたと思ったら今度はジラードを攻撃するなんて随分複雑な事情を抱えてるのね臨機応変と言ってちょうだい否定しないんだ私をここで破壊する気 Her opponent makes no answer. Leva seizes the opening between the droid's attacks and quickly relocates. できるに越したことはないわ謙遜それとも嫌味ただの事実あなたの電子戦スキルには目を見張るものがあるわ正直ロールアウトしてから一番厄介な相手そう最初から全力で来られたらこっちはひとたまりもなかったわその反応図星私と互角以上の電子戦ができるのに今まで放置してたということは裏で何か別の任務でも進めてたりして隠し事は通用しないみたいねその素直さに免じて一つ忠告してあげる油断していると後悔するわよ Leva repositions herself again and opens fire, but the spray of bullets do no real damage to the pursuing automatons. 犠牲だけはいいけどそれでは The other voice cuts off abruptly. 何か A wry chuckle can be heard. 逃げ回していたのはサーバーのデータをサルベージするだけじゃなくセキュリティシステムの制御権を奪い返すためでそれはどうもこうしてる間にも仲間が危ない目に遭ってるから早く出ないとねデータの奪い合いが不利ならここでアドバンテージ取らないとねそうかしら素直に現実を受け入れなよどれだけ手を抜いたとしても第一世代企業ごときが私を出し抜くなんて不可能これは性能という絶対的なそこに運や油断といった要素は介在しないの The droid suddenly unleashes a burst of bullets towards Leva mid-conversation and directs the other droids to join in on the attack. But Leva fends it off easily. なのに不意打ちはするんだ確かめたかっただけよあなたの演算本部あら当たるさっきから私のバックグラウンドが受ける攻撃頻度は増えていた
はかなり減ったなら私に余裕ができるのも当然でしょ私たちのお遊びが始まってからこの違和感はずっと存在していたの調理者が誰なのか教えてくれるかしらそれとも本当にあなた一人だって当然じゃない他の人形よりちょっとだけ演算力が高いだけよ演算コアが通常より一つ多いくらいだわあなたはただの第二世代人形じゃない Wait. Could it be? No. UMP40. I don't know. I think it's too soon for me to make any assumptions. こんな時に技術研究でもするつもりセキュリティホールの影響がどんどん大きくなってもうしばらくしたら手持ちの防衛ユニットが言うこと聞かなくなるわよそうじゃあ私からも一つ忠告してあげるセキュリティホールがあっても私から全ての権限を奪い返すにはあなたの演算力じゃ到底無理どんなに頑張ってもそれでもやるつもりここに残れば消えるのは記憶の一部だ歯向かいはメンタルそのものが消えるその言葉仲間になら聞いたかもしれないけど私なんて知らない三流の第二世代人形で理性的な決断を下すそれが私のやり方よこのメンタルログはいずれあなたたちを倒す切り札となる私一人のメンタルで済むなら優しいものよそうじゃあお望み通りしてやるねThe defense droid before her shatters into beta, and the unknown voice vanishes. Alarms start blaring all over level 2. Under enemy command, the security system escalates to maximum alert. Countless defense droids close in from all directions. そう来なくっちゃ久々に本気出しちゃおうかな Leva looks at her right hand and the UMP-45 submachine gun in her grip. This gun has been with her through the years, brought her victory and witnessed her shame and despair. Now she believes it has become the wings that shield her comrades. Never again the cold weapon forced to aim at those who matter. 力を貸して頑張れ Okay, maybe she still has. There is something inside her. That conversation just. I don't know, there is something inside her. I mean, we already know that Lane is going to become playable. Also formerly known as UMP40, but I just don't know exactly how. But maybe, perhaps after that conversation, maybe I have an idea of how she's going to come back. Robela's team is still fighting the prototype. Even without electromagnetic interference, the prototype still carves clear gashes into their frames. After a brutal struggle, the three dolls have managed to cut off 3 of its tendrils. どうしてまだ元気なんだよロベア私たちの戦い方も弱みも見破られてる Robela glances towards Leva, who is still utterly motionless. Only the blinking light in her visual module shows that her neurocloud is still running. バッテリーが底を尽きる防御を捨てて一か八かの攻勢に出るしか Sopo gets struck by a tendril and slams into the wall. ロベア
決断を。 Robela rapidly runs calculations searching for another way out, but every result points to abandoning Leva to save the tree. アルマの言う通りよ。 A familiar voice pipes up from behind. Leva gives Sopo a little wave. Seeing her finally extricated from level 2, Robela exhales in relief. 遅いですよ。無理言わないで。セキュリティシステムの経験もついでに奪い返しておいたわ。さあ、行きましょう。 Under her command, the closed gate slowly rises. The dolls waste no time in retreating under Leva's direction. Lagging behind, Leva's footsteps falter slightly. どうしました？セカンダリレベルから脱出するのにちょっと手間取っちゃってね。私の手を掴んで。私も手伝うよ。 Aw, that's so cute. メンタルが少し損傷したからしばらく指揮権は異常しないで。はい。 Aw, aren't they such good friends now? Topo and Robela quickly lift Leva by her arms, while Alva slows down to cover the rear. She keeps fighting, trying to hold off the prototype. How many bullets does she have? エレベーターよ。 Dodging the prototype strikes, the dolls sprint towards the elevator. But the prototype, hot on their heels, suddenly halts. Her signal lights flicker, her head twists stiffly, as if in hesitation. 彼女たちを捕らえられなかったのは残念だ。目的は一応達成した。安心。メンタルのバックアップはちゃんとそこにある。だけど最後まで協力する。 抹殺、中止。自爆カウントダウン、回数、30、29。 Even after all that, doesn't seem like the Archer managed to get her freedom. The dolls run quickly towards the elevator shafts they descended through. 追ってこないよ。 Sopo looks back at the prototype. As the distance grows, that figure shrinks smaller and smaller. 18、17。構わないで。エレベーターはすぐそこよ。 At Leva's command, the elevator opens its doors at just the right time for the dolls. 早く。 The dolls rush into the elevator, the door shuts, and the prototype disappears completely from view. 5、4。 The elevator ascends rapidly. Left behind, the Archer stares impassively at the closed elevator doors. The prototype explodes. A blinding light erupts from with her at the epicenter, and almost instantaneously, rolling smoke engulfs everything. The blast's wave surges. The electronics throughout the underground research site detonate one after another. The earth trembles and the dolls in the elevator brace against the walls to keep their balance. Fortunately, the elevator reaches the surface at the critical moment. 安全な場所まで逃げるわよ。 At Leva's command, the dolls sprint out of the villa. The instant they cross the yard, the dilapidated building collapses entirely under the explosion's impact. They stare at the ruins with trepidation. 危なかった。あとちょっとで生き埋めだったよ。 Leva turns around. Her expression darkens as she looks towards the satellite city in the distance.
どうやら安心するのはまだ早いよね。 Oh my fucking god, what is it this time? Leva jerks her chin towards the satellite city, motioning the others to look. The dolls look in the indicated direction. In the satellite city far away, thick smoke rises, and fire, like a massive maw, swallows the night sky. 嘘でしょ。私が強かった？ううん、あなたの采配のおかげよ。 Oh wow, look at this. One must rationally weigh costs and benefits to achieve ultimate victory. Okay, Leva. Wait, was that the end? Does the part 1 ends in a cliffhanger? I mean, it wouldn't be weird, it's part 1 after all. Oh no, there's a little bit more. LS17. Let the burning flame consume it all. Go. Ah, of course. Back to these guys. Sitting on the sofa, Cocoon replays the combat records from the underground lab once more. 面白い。どこかでまた接触したいものだわ。次のお茶会はいつにしようかしら。Leva definitely has something interesting inside her right now. Oh, there goes my water. Girard's server data finishes syncing. Cocoon opened several files on the research and development of 30 gem dolls. She reads through the files quickly, her expression shifting from time to time. 元グリフィンの人形か。第二世代人形。興味深いわね。She closes the files, then raises her head toward the mysterious man, watching the distant fire. ダーチュアのおかげでいいデータが集まりました。ダーチュアの再起動にかかる時間はジラードが疑わないようメンタルログをサーバールームごと消しました。中枢からの再構築が必要なのでまだ時間がかかるかと。いいんだ。もう片方。機能の修復はほぼ完了。メンタルの改造も順調です。ただ素体の損傷が激しくメンタルログの完全復元には至りませんでした。なので非軍事勢力管理局の協力者については何も。構わん。だがリューリックに悟られる。ご安心ください。ジラードグループにとって彼女は新型第三世代人形のプロトタイプ。メンタルの改造は通常業務の範疇です。それに閣下の工作でリューリック議員はしばらくそれどころではないでしょう。そうだね。彼女とダーチュアの改造を急げ。役に立つかもしれない。ところでお前の制限も解除されたのか。ええ、おかげさまで。それが何か。あれの返答が来るまで待て。お前の痕跡を消すことを忘れるな。今はジラウドと表立ってやり合う時じゃない。Oh my god. Things are about to get more complicated. かしこまりました。Cocoon gazes demurely at the man's back. なんだ。いえ、閣下の決断力と胆力に感心していただけです。Glazing the man, huh? Okay, Cocoon. 本来なら史跡に情報を流し、彼を利用するはずでしたが、あの施設を特定はしたものの、惜しくもミス。残念です。
彼はあまりにも遅かった。あの状況で史跡をかばい続ければリューリックに疑われてしまう。ええ、史跡を切り捨ててすぐバックドアキーを管理局に与え、本来フェードアウトするはずだったカリーナ参事たちを解放した。その臨機応変さには大変驚かされました。Oh god fucking damn it. Of course there's a bigger scheme going on. Of course there is. Why wouldn't be? Why wouldn't there be a bigger scheme going on? When you think you know who everyone is, who are all the people that are sitting in the big chairs, suddenly appears one more person that sits in an even bigger chair. Okay. Fucking damn it. そして隙を見てリューリックの罠に研究所の座標を仕込み、ダーチュアの協力を取り付け、サーバーの破壊を誘発した。今やダーチュアが持ち帰ったおもちゃすら閣下に利用されようとしている。誰も彼も気づかぬうちに閣下の駒となったのです。閣下の情勢と時期を読む力は人形すらしのぐ。人形に情勢と時期が読めると閣下はそう思いませんか？ The mysterious man glances coldly at Cocoon through the window's reflection, then turns his gaze back to the distant orange-red glow of the flames kindled by Girard's exploded server room, and the berserk Lloyds. では今後何が起こるか演算してみる。ジラードグループの地下サーバールームが破られた勢いで、私は他の場所にあるサーバーを一斉にハックします。その混乱はやがてオデッサ全域に広まる。オデッサに配置されたジラードの機械が相次いで暴走し、造物主たるジラードに反旗を翻す。大きな被害を与えることになるでしょう。それでジラードがうまく対処すればオデッサにおける地位は揺るがぬまま。けれど株価は下落し、機械がもたらした被害の賠償で資金繰りが困難になります。それでもあれの助けがあれば、リューリック議員はわずかな票を失うだけで史跡代理への当選はほぼ確実。子守歌計画もよどみなく進みます。続けろ。しかし市場価値の下落とジラードが犯した失態により、あれのジラードに対する評価は低下します。そしてそれが閣下の待ち望む機会。Seeing the man's indifferent silence, Cocoon's smile deepens. 閣下の読みとは違うようですね。お前が考慮に入れたのは表面的なデータだけだ。リューリックとアレとオデッサ市民を過小評価している。そうかもしれません。しかしなぜセシュト&ファルベンがジラードと直接対抗する一方で、閣下は一歩引いた位置にいるのでしょうか。 Okay, so this guy's with such that. His silhouette doesn't remind me of anyone in particular. But because of those two shiny things, I imagine he's wearing glasses. I met someone who wear glasses in the store. Wait. No. Could it be? Wait. But yeah, it would make sense though.
Okay, I'm gonna try to take a wild guess over here about who is this man. My keep in mind this is a very loose guess. The only thing I have going on is the fact that this guy is supposedly a mastermind, some form of a mastermind that acts behind the scene. He's a dude and wear glasses. Okay, that's the only thing. That's the only things that I have that connect to me. That makes me think that this could be the Earl. That's my guess. I don't know. I don't really remember how the Earl voice is in this game. But that's the guess that I'm making. Ah man, if I am right, if this is really the Earl, kinda screwed, aren't we? Oh man. I hope it isn't. I really hope it isn't. God damn. 切った張っただけが戦いではない。平時のやり方がある。平和ボケした人間ほど争いを恐れ、そしてその恐怖がジラードを燃やす焚き火となるのだ。すでに手を打っておられるのですね。蒔いた種を刈り取る時はいずれやってくる。火が起こればあとは広がる。ええ、夜はまだ始まったばかりです。 They say no more. Cocoon slowly walks to the window and joins the man in gazing at the night swallowed by fire. There she is. And I cannot fucking read that because it's way too fucking fast. Thankfully though, I have the void. On the spotless glass, her reflection shows a face both meek and cold. There we go. Man, they really need to start fixing this. The text thing when the stage ends. Well then, that was Oblivion Part 1. How long have I been streaming? Almost an hour. Not even an hour yet. You know what? Let's do a little bit of Oblivion Part 2. Why not? Let's just go straight continuing the story because we can't just end here, right? BA 11 Gray area. The prosperity of the group stems from the sacrifice of one. Go. It's so good to have the commander back. 少し前にトラブルもあったが一応解決した。Of all the plot lines that are going on here, for the Kalina's storyline, the commander is still the best. I am the most invested and the most curious in the commander plot line, which is the main plot line, but I mean, I don't know, it's just so nice I just feel so happy whenever I see the commander on screen. でもそのおかげか、まだ位置を特定されてないようだ。ダーチはヤクルカイたちを襲ったブルースフィアといった追っ手も現れていない。よかったです。引き続きリビューへ向かってください。 Man, how far away you live, man?
It has been forever since we have been moving towards Liv, and yet we never actually managed to get there. では今回の通信はここまで。カリン、はい。 Even though I already suspected as much when I learned of Elena's connection to Paradeus, I still want to hear it directly from Colin. パラデウスのこと知っていたんだな。それは Just say it, Kalina. 404には調査に向かわせたのになぜ私には教えなかった。すみません。最初は噂話程度だったので、裏が取れるまでいたずらに共有するのは控えた方がいいと。I didn't want to trigger your PTSD without having sure that Paradeus have returned. 本当にそれだけか？ Kalin lowers her eyes. Time has made her more mature, but to me, it's only a thin veil draped over her emotions. I can still see her guilt as clearly as ever. 最初はホワイトエリアの巨大企業グループの違法行為と私兵部隊の調査のつもりでしたが、想像以上に闇が深かったのです。下手に深入りするとどうなるかわからない。正直ヘレナさんの件をあなたに任せたことも後悔しています。確かに前線を降りて久しいが、私はそんな軟弱者になったつもりはないぞ。グリーンエリアやホワイトエリアならまだ非軍事勢力管理局の手が及びます。オデッサで猛威を振るうジラードグループでも手が出せません。でもイエローエリアだと話は別です。自然の脅威もさることながら悪意を持った人間の腹の内も読めません。一人でイエローエリアを走るエルモ号は荒波を進む船、いつ沈んでもおかしくありません。 Look how much she worries about us. Isn't that moving? エルモ号や指揮官様の手に負えない事態に遭遇してしまうことが心配なんです。そんなことになってしまったら私はきっと力になれない。またあなたを失いたくないんです。あの時 Oh my god. Isn't it moving how much she cares about us? Kalin's voice trembles. The scar from that year still runs deep between us. A ravine that's never healed. I don't know how to comfort her. I can't explain everything yet either. Better to end this topic for now. ODE01 で起きたことを聞いた。ジラードグループは手強い。用心してくれ。The sudden change of subject brings a flash of disappointment to Kalin's eyes, but the veil of time quickly covers it again. 私はもう昔とは違うんですよ、指揮官様。 Kalina deserves a hug. You know what? Kalina deserves a hug. I don't understand why you haven't hugged her yet. Hug her, pet her head. It's okay. You're doing fine, Kalina. Everything is fine for now. ああ、わかってる。お気遣い感謝します。どうかお気をつけて、指揮官様。
The giant screen over the city plaza is playing the news. ジラードグループ製の機械による混乱はオデッサとその周辺のグリーンエリアと浄化エリアを中心に今もなお続いております。本日ジラードグループによる記者会見が開かれ、州議会議員兼ジラードグループ社長のリューリック・ジラードが謝罪と弁明を行いました。記者会見の映像です。 Okay, what's your excuse right now? 市民の皆様にご迷惑をおかけし、浄化事業の推進に多大なる影響を及ぼしたことを謹んでお詫び申し上げます。 Oh man, I can't wait. What is the excuse he's going to give to explain the malfunction of the automaton? Come on. 現在、故障原因の一部を特定できました。近年、オデッサ州の高まる工業需要に応えるため、効率を追求するあまり、技術的欠陥を見落としてしまいました。 Oh, he doesn't want to give an explanation yet. Okay, alright. 問題の発生した機械は順次リコール対応させていただきます。弊社の技術者一同、州政府に協力し、一刻も早く事態を沈静化できるよう努めてまいります。詳細な調査結果はまた追って記者会見を開いてご説明いたします。 Ah, yes. Once we come up with a good excuse, we will hold another press conference. Okay, alright, Rurik. Alright, okay. ご安心ください。ジラードグループは本件の責任から逃れるつもりはありません。 I assure you will. 偉そうに言って結局苦労するのは私たちなのに。 Lena tears her gaze away from the plaza's big screen and looks towards the slowly moving crowd behind the police line. Under Leva's command, the dolls are assisting the PSA in dispersing the protest march. The demonstrators carry banners denouncing Girard and protesting unchecked industrial expansion. 機械の相手するだけでも面倒なのに、デモ隊の鎮圧にもしょっちゅう駆り出されるし、怒られても言い返せないし。本当に逃げるつもりがないなら自分が出ればいいじゃん。 Whoa, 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 whoa! Calm down, Lena, calm down. そんなことしたらもっと面倒なことになるわ。今は我慢よ。 That dude would be executed on the spot if he did that. 自業自得じゃん。オデッサもオデッサで治安ロボットだけじゃなく、作業ロボットも乗り物も家の中の電子レンジも全部ジラード製。おかしいよ。 From what they keep saying, Girard Group almost feels like what's the company? Samsung? What Samsung is to South Korea. それが彼らのやり方よ。知らず知らずのうちに市民の生活を内側から支配して、今や誰もジラードから離れられない。ジラードが潰れれば自分たちもその煽りを受ける。ふん、州政府も市民も散々ジラードを甘やかしてきたくせに都合が良すぎるよ。 Lena glares at the packed protesters with exasperation. リューリック議員もまあ大変よね。自分が作った第三世代人形に裏切られて、サーバーも破壊されてたのに、公衆の面前では何も言えない。黙って泣き寝入りするしかないんだから。どうしてそんな楽観的でいられるの？そうでもしないとやってられないわ。この前あの第三世代人形にやられてメンタルにも影響が出たんだから。今じゃしがない秩序維持任務しかできないしね。 Leva shrugs and hands the end of a loose police tape to Robila, who reattaches it to a street lamp. そうじゃないでしょ。あなただけじゃなく、私も電子戦であの機械たちを止められなくなっています。さあね、あの騒ぎ以来、故障した機械はセカンダリレベルからのハックを受けなくなって、物理的に破壊するしかなくなった。
古き良き戦い方に戻ってちょっと懐かしいわね。 It's cool, right? まあ最悪ってことはないわ。性能はあなたたちに劣るけど射撃精度はますます。格差が生まれるのは良くないのにねえ。そうだね。どういう反応？ Lena squirms a little at Leva's puzzled look. Robila quietly moves closer to Leva and asks in a low voice. まさかジラードの自作自演は全部あの人形がやったと思っているんですか？そう、ジラードが証拠隠滅のための時間稼ぎの可能性もあるけど、それにしてはあまりにもお構いなしって感じだった。浄化エリアの建設にも響いてくるし、選挙を目前に控えてるのにリューリック議員がそんなことするとは思えないわ。あの人形と第三世代人形についての調査も無理やり打ち切られました。そうね、ジラードの方をどうにかしない限りオデッサの混乱は収まらない。管理局が州政府との関係を維持したくても今みたいに人をやって治安維持に協力させるのが精一杯。そうなるといよいよあの人形が怪しいですね。そういうこと。情けないけど今はリューリック議員に頼るしかないのよね。あんなのに何ができるっていうの？今の州政府の事務所の設備が怪しいし。Oh, there goes the nagging Lena again. So pouty. The way she keeps her hand on her hip too just adds more to this nagging aura of her. 昨日なんかファディ少佐のコーヒーメーカーが爆発したし、アルバが近くにいたからすぐに火を消せたけど。 Hearing her name, Alva, who is ushering the protest line along, turns her head. 最初に消火器を持ったのはソップ。でもほとんどファディ少佐に吹きかけたよね。ソップ、わざとやったの？ Topo jogs over from the back and shots a glance at Fadia, who is managing order on the other side of the street. 気に食わなかったからちょうどよかったよ。 Ah yes, the bad vibes. Thank you, Topo. Thank you for protecting us from the bad vibes. 別に、ただなんとなく。 Topo sniffs the air, frowning. 偉そうな官僚の匂いがしたから嫌いなんだ。 What a bureaucrat smells like. コーヒーカップと制服を台無しにしただけじゃ足りないくらい。どうどう。ファディ少佐には協力するようカリンから言いつけられたんだから、いたずらはほどほどにね。アルバがいなかったら少佐に泡を吹きかけただけで終わってそうね。アルバがいなくてもちゃんと火を消してたってば。 Knowing full well she's in the wrong, Topo slinks back to Robila's side. Leva shakes her head helplessly. ありがとうね、アルバ。いや、大したことじゃない。 Aww, bonding moment. 昨日のぼや騒ぎだけじゃないわ。地下施設で私の組対を守ったことも、今こうして治安維持に協力するのも計画外なんじゃない？もっと大事な任務があるんでしょ？ごめんね、おととい通信を聞いちゃった。すぐにでも私たちと別れて出発すると思ったのに。ここはまだ人手が必要だ。それにこの状況を放っておくつもりもない。命令より
自分の気持ちを優先しちゃったか。ちょっと昔のアルバらしくないわね。あれは命令じゃない。それにただ命令に従うことはもうやめた。 AK12 と約束したんだ。Wonder where AK12 is right now. そうなんだ。 The protest march ahead has finally moved out of the police line now. Leva turns back towards Lena. My voice faltered a little bit over there. Sorry. ここでの任務はこれでおしまいね。と言っても今日はまだまだこれからだけど。Lena follows Leva's gaze. Not far away, Major Fadia is in the middle of a corner, brows furrowed, a few strands of hair fallen loose from his usually immaculate hairstyle. パーティー少佐のあの様子、また新しい任務を受けたのかな。リパね、本当にこのまま次の衛星都市に行っていいの？交通も医療もまだ復旧してないんでしょ？多分ね。デモが落ち着けば、あとは現地の警察に任せてもなんとかなるわ。交通に関しては制限をかければ当面は大丈夫。怪我人の数を減らすことができれば医療への負担も軽減できる。私たちも特艦ももっと必要とされる場所に行くべきなのよ。うん、そうだね。じゃあみんなに知らせてくるよ。 Lena glances unhappily at the big screen in the city plaza. The Gerard Group's press conference broadcast is still ongoing. The camera cuts to Rurik, who is answering reporters' questions with calm politeness. Splat. Oh, red suddenly blooms on Rurik's composed face. You didn't do that, right, Lena? Vicious liquid slowly drips down the screen, leaving comical streaks on his cheek. The big screen has been hit by a paintball. 資本家の還元に騙されるな。この騒動はジラードの狂言だ。What a nice sounding man. With a shout from the crowd, the demonstration that has just quieted down erupts again. People raise their placards, shouting accusations in fury. Oh no. More and more paintballs hit the screen. The security automatons, which have gone into standby mode, are reactivated by the gunfire, closing in on the crowd alongside the security officers. Fadia voice comes over the comm channel. Before Robila can finish, a burst of gunfire hits the concrete near the protest procession. The crowd gasps in shock. But the bullets, oblivious to Fadia's commands, continue to spray forth mercilessly. Sopo snatched up a riot shield just in time, blocking the next wave of attacks. Although no one is injured, the crowd falls into panic. People shove and scramble to escape, screams and curses rising into chaos. Oh boy. Realizing the situation, Fadia immediately changes orders.
What a day, huh, Feria? What a day. ええ、分かってる。ソップ、レナ、アルファ、特艦に協力して治安ロボットを撃破。ロベラは私と一緒にデモ隊の避難誘導。了解。Lena and the others have begun fighting. Let's go, Robilla. Yep. Stick to the plan. Keep an eye on the clock. Leva should be praising me this time. I cringe. Let me see. Leva, Lena, 効果抜群。 and 希望 Robilla. はさせません。 What do we have here? They're kinda all more or less close to each other. That's the case then. Hold on. Go here. 白スカラーの声だよ。Boom. And now, can I? No, I don't think there's a good position in which I can place this thing. Oh well. 静かにして。 Not that it's that big of a deal. 撃て。 Because I'm going to take one more turn to finish the stage then. Ow. いい感じ。 There we go. Easy. The berserk automatons are eventually destroyed. Security staff loads their wreckage onto transport trucks. The protesters have dispersed. Ambulances carry the injured away, leaving the city plaza in ruins. The big screen, splattered in paint, is still playing Odessa news. But the report has long shifted from Girard's press conference to the breaking news of the ODE-01 security automatons going rogue and opening fire on protesting civilians. リューリック議員、また謝罪する羽目になりそうね。 Leva stacks up the scattered banners by the roadside. Fedia strides towards you. リバさん、15分後に出発すると部下に知らせてください。列車で次の町へ向かいます。ダイヤ街の時間に特別に手配してもらいました。遅刻は許されませんよ。はーい。 Fedia nods and turns to leave. そういえば、ファディ少佐はオデッサ出身？ Fedia frowns at the question but nevertheless stops in his track. そうですが、何か。世間話よ。最近物騒だけど、家族は無事？はい、なんと。They are not fine. They are not fine. That didn't sound like the answer of a man that has a family in a fine situation. では、15分後に。Fedia ignores her after that and walks off briskly. On the train, Lena glances at Fedia, who has stepped out of the carriage for a remote report. Then scoots close to Leva. リバネ、大丈夫？私？組対にダメージはないから安心して。そうじゃなくて、ほら、地下施設の時、メンタルが損傷したでしょ？ライブニスが大方の機能を直してくれたわ。復元できなかったメンタルログもあるけど、古いデータだから気にする必要はないわ。本当に平気なの？
Lena fidgets with her fingers. あねえどうしたの？これくらいのことで影響される私じゃないわ。ロストしたデータの分だけ容量が空いてちょうどいい。メンタルに蓄積してたデブリデータもなくなったし。 Leva gently pats Lena's head. 私のこと責めないんだ。え？あ、前に駅で起きたこと？ごめん、あれはしょうがなかったのよ。うん、分かってるよ。本当にヤバくなったらリバ姉は一人でも助けに来てくれるもんね。それより地下施設でリバ姉を傷つけたあの人形、今度会ったらただじゃ済まさないんだから。Oh, there she goes, nagging mode again. Lena leans on Leva's shoulder and claws at the air playfully like a little boy. じゃあ敵取るのお願いしちゃおっかな。任せて、リバ姉大好き。Lena rubs her cheeks against Leva's neck affectionately. ほら、他の人が見てるでしょ。ねえロベラ。Leva suddenly glanced towards the opposite set. Sure enough, Robela is watching quietly. Their eyes meet. Robela awkwardly looks out the window. 見てません。 Alva smoothly changes the subject. リバ、カリーナから聞いたんだけど、一部 PMC と路線防衛軍の部隊に招集がかかったそうじゃないか。そんなに深刻なのか？そうね。チマーマン議員のハンカチが汗でぐちょぐちょになるくらいには。In the House of Parliament, Zimmerman wipes his brow, tucks his handkerchief away, and looks at Kalina's seat seated beside him. Lydia, Leva, and their team are once again on security duty. 管理局が部隊を派遣してオデッサの暴動鎮圧に協力を。サンジ、本当に何とお礼を言ったら。 Wait a minute. Hold on a minute. Hold on. That parted hair though. Wait. Let me go back in the vault a little. Little back. Little bit more. I want to see the silhouette of the mysterious man again. I mean, it's not the same. The silhouette doesn't really match, but it is very similar. And when I say when the silhouette doesn't match, I mean only the hairs. Like the part in the hair is a little bit more pointy over here, but on Zimmerman's sprite, it's more smooth. Beard too, it's a bit more square. The other side here too, the descent is a bit more straight also. The mysterious band is Zimmerman. I'm not good with voices, so I don't really remember what the silhouette sounded like.
We will see. We will see. I don't know. I mean, could be. It's not exactly that far off. Sure, the silhouette of the head isn't an exact match, but still. Also, during the conversation with Cocoon, the mysterious figure didn't say anything about Zimmerman. We will see. We will see. お気になさらず、オデッサ州政府とは良好な関係を築けたので、市民の安全は我々にとっても優先事項です。議員が私の部下の無実を晴らすために奔走した話を伺いました。我々を信頼し、関係各所への根回しをしてくださりありがとうございます。証拠集めや調査に尽力してくださったファディ少佐並びに特艦の皆様にも感謝申し上げます。我々の無実を証明できたのは皆様のおかげです。Alina smiles warmly at Fadia's direction. Fadia nods, lowering his eyes. あの程度の罠見抜けて当然です。しかしあなた方 Oh, it is Zimmerman. を探し出すどころか ODE22 の駅の監視映像を調査する人員もいません。 The silhouette is Zimmerman. See the shine in the eyes? I think the little shiny things that I have seen in this sprite wasn't a reflection from glasses. Maybe it was the reflection from his eyes. Oh, could it be Zimmerman? No, wait, I guess that would make sense. I guess that would make much more sense than if it was the Earl. Because I would imagine the Earl is a much higher position than... Yeah, I guess that would make more sense. Wait, so Zimmerman is Thatch Fab then? That would also explain how Zimmerman is so eager to help us. Oh no, Kalina. 真相は必ず暴きます。今はまず機械の暴走をどうにかしましょう。そして私の部下たちが発見した地下施設、爆発で証拠は残っていないかもしれませんが、念のため徹底的に現場を調査してください。当然です。今思えば主席、元主席がジラードを警戒していたのは無理もない話です。今回の大規模暴走事故でジラードの技術と製品に頼り切っていた市民の間に不安が生じているのです。不安が和らぐには時間がかかります。確かに昨日の民意調査ではリューリック議員の支持率が下がっていました。あなたが演説で示された力強い姿勢は市民がこの特殊な時期を乗り越える支えとなったのです。オデッサの平和のために奔走する議員の勇姿はきっと市民の心に刻まれています。 He's competing for the election too. Oh, it's Zimmerman. It's Zimmerman. Oh my.
Oh no. Oh no. Ah, fuck me, man. And we are going to help him. We are pretty much directly going to help him. Fuck. Zimmerman pauses for a moment at Kalina's mention of the election. 世論と現状に押されて候補者たちは臨時選挙の投票を遅らせるよう強く求めました。中央政府もそれに応え、投票期間は改めて発表すると通達が来ました。私のしたことも騒動が落ち着けばすぐに忘れ去られるでしょう。候補者たちです。Understand the nuance in Colleen's tone, Zimmerman doesn't respond. He only gives a wary smile. でもちょうどいいかもしれません。しばらく悩みを忘れて暴走事故に専念できるのですから。改めて非軍事勢力管理局の助力に感謝します。カリーナ参事たちがオデッサを訪れてからずっとドタバタしていて、安全をお守りできなかったこともお詫びいたします。議員とファディ少佐には十分よくしていただきました。しかし部隊を派遣したとはいえ、我々の主な責務はあくまで管理ですので、部隊の規模はそれほど大きくありません。承知しております。なので周囲の浄化エリアの路線防衛軍に増援を求めました。ただ浄化エリアにも暴走事故の影響が及んで、本分である浄化任務にも同時に当たらないといけないことを考えると、増援の数もそう多くないでしょう。そこでぶしつけなお願いで恐縮ですが、どうぞ。非軍事勢力管理局とオデッサ州政府でオデッサ周辺地域の PMC に暴走事故とその後の事態を対処に協力するよう呼びかけてほしいのです。No, wait, it says local PMC. The commander is not part of a PMC. Also, he's going to lead. Not of this. Never mind, I jumped the gun a little bit. つまり PMC 奨励政策を打ち出すと。さようです。局長と相談します。ただ管理局ができるのはあくまで呼びかけとある程度の支援のみです。決定権は各 PMC にあります。カリーナさんの指示を取り付ける意図を隠そうともしませんでしたね、ジマーマン議員。PMC 優遇も防衛軍の出動も大きな動きよ。管理局と共同声明を行うことで協力関係を前面に押し出すことになるわ。州政府にこれ以上代価を支払わせることなく自分の宣伝にもつながる。したたかね。やっぱり主席を狙ってるじゃん。当然じゃない。政治家に純粋な慈善家はいないわ。これじゃいいように利用されてるだけだよ。利害が一致しているなら協力するまで。カリンの立場的にはリューリック議員が政権を握った方がよっぽど厄介。でもチマーマン議員の言う通り、今はまだリューリック議員に勝てるほどの勢いはない。もう少し頑張ってもらわないとね。政治
I know, right, Lennon? 余計なことは考えなくていいの。今は管理局の指示通り動いて暴走事故を鎮圧して例の違法武装勢力の調査を再開するべきよ。でも再開した頃にはおそらく証拠もジラードグループによって隠滅されているでしょう。あの時プロトタイプを徹底的に倒せていればサーバールームの証拠も抑えられたはずなのに。あの状況じゃしょうがないわ。それに私の組対を守るというハンデがあったんだもの。あまり自分を責めないで。はい。あそこで私が破壊されてたらセキュリティシステムを奪い返すこともできなかった。そうなるとあなたたち3人が何とかプロトタイプを倒せても結局道連れに自爆されてメンタルログも全部消し飛ぶ。あなたの私に対する価値判断は非常に合理的よ。価値判断？そう。何か問題でも？ Oh, wait, I just remember I need to recharge something. Wait. Give me a minute. There we go. No. That didn't take long, did it? そんなことであなたを助けたわけじゃ。たとえ優れた電子戦能力がなくても決して見捨てたりなんてしません。Oh, isn't that sweet? そっか。こんなこと言えた身分じゃないけど次はもっといろいろ判断してから指示を出してほしいな。あなただったら違う決断をしたと。さあね。リーバ。I mean, they are friends, but there are still some friction between them. どうしたのいきなり。リバ姉は助けられたことを感謝して。それとこれとは別です。Robola's persistence leaves Lena feeling a little flabbergasted. While Alva remains silent, her stance unbridled. 家庭と基準が微妙に違うけどあの状況だと私たちのどちらでも同じ判断をしてた。今あれこれ言い争ってもしょうがない。さっき乗務員が前の車両に入っていった。ロベラ、ソップを呼び戻してきて。外を見ようとして窓を壊すところなんて見られたらまずいわ。わかりました。Robola stands and leaves, her expression still stiff. Lena looks back and forth between her and Liv, clearly worried. 大丈夫。同じことが起きなければ何も問題ないわ。Meanwhile, in a private compartment, Lydia finishes his report call. After a moment of hesitation, he dials another number and switches the call to voice only. A moment later, the line connects. 非軍事勢力管理局とオデッサ州警察は協力体制を築き、暴走事故の対処に当たっています。ツィマーマン議員は上海エリアから出向いてきた防衛軍の士官の対応。そうですか。情報感謝します。けれど次は約束した時刻に通信していただけると助かります。普段はメールやメッセージのやり取りに留めておいた方がいいでしょう。他に何か？リバさんたちが発見した ODE04 の地下施設、あれとあなたたちはどんな関係？
Hmm. Oh, so he is not completely in the know either. 地下施設初耳ですね。 Sure is, Kakun, sure is. 確たる証拠はありませんが、管理局はあの施設と暴走事故の関係性をほのめかしています。真実を教えてください。Lydia. If you dig too deep, they are going to end up killing you too. ジラードグループは一切関知していない。それが真実です。調査もお調べになられたでしょ。あの土地とそこにある産業すべてジラードグループとは無関係です。しかし管理局の発表によれば、あの施設には強力な違法兵器が存在していた。そして中にあるサーバールームの破壊と機械の暴走はほぼ同時刻に発生した。偶然とでも言うつもりですか。 Lydia, you're going to die. You're going to die. You are noticing too much. ジラード関連で偶然が起きたのは初めてじゃない。そうです。オデッサを何だと思っている。誤解ですよ、少佐。実を言うと、調査の結果、機械の暴走は人為的に引き起こされた可能性が浮上しました。技術者によれば、ジラードのサーバーに侵入された痕跡があったと。あの地下施設で本当に兵器の研究が行われていたというなら、何者かがジラードを狙っている可能性があります。もしかしたらジラード製の機械が施設内にわざとらしく置かれているかもしれませんね。Oh, whoa, whoa, whoa. No, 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 Piggy. I misunderstand. You don't get it. Maybe we are the victims here. あそこは徹底的に破壊されて、これ以上の調査は不可能です。そうですか。残念です。もしこれらを関連づける証拠があるなら、ジラードを対象とした、いや、リューリックを負けさせるための妨害工作です。オデッサを震撼させた暴走事故が自分の足を引っ張るためだけに引き起こされたとすれば、持病の頭痛も悪化しそうですね。Hearing Rurik's name, Lydia tone softened. Like, あくまでも推測です。確たる証拠はありません。少佐がご心配されていたこと、リューリックが知ればきっと喜ぶでしょう。ジラードグループは管理面と技術面に穴があるものの、少佐が都度多めに見てくれたおかげで臨時選挙に出馬できたようなものだと前から言っておりました。リューイック議員には恩があります。私が協力したのは、オデッサの発展にジラードグループは欠かせないと思ったからです。ただし、これだけは覚えてください。オデッサにあだなす行為は何であろうと許しません。すみません、語弊でした。少佐のような人材が学業を収め、オデッサの治安に貢献できたことをリューリックは嬉しく思っています。ジラードグループとリューリックは今後も無条件にあなたを支援いたしましょう。Oh, I see how it is. Ah, man. Oh, Peria. Sucks to be you. わかりました。ジラードグループと違法武装勢力が無関係なら、管理局と対立することもないでしょう。カリーナ参事への干渉はまだ続けるのですか。今までそちらに協力して難癖つけてきましたが、そろそろ気づかれるかと。そうですね。可能ならそのまま続けてください。管理局の誤解がまだ解けていないこのタイミングで、
ジラードを狙った不穏分子が現れた。リューリックは管理局との関係悪化を望んでいません。この状況を利用されないためにも、しばらくは彼女たちを牽制しておいてください。それで誤解が解けるとは思えませんがけれど一番確実な方法です。もはやジラードグループの周りは敵だらけ。この大事な時期で失敗してリューリックが選挙に負ける姿を見たくないでしょう。全てが落ち着けば管理局へのけじめはリューリック自らつけるでしょう。はい。ご理解いただけて何よりです、ファニー少佐。The call ends, but Feria doesn't return to the carriage immediately. Through the window, he sees the lush greenery of the green zone, and beyond them, the city of steel. This is Odessa, his home. One of the few safe zones humanity has reclaimed after several nuclear blasts, through sheer resilience and advanced technology. Compared to the images of the contamination zones, it's comfortable, developed. Much of that strength is thanks to the Girard group. Their contribution is Odessa's pride. It is also Odessa's future. Girard is like a great umbrella, shielding Odessa from the storm, or perhaps a sail, pushing it ever forward. Even if it gathers some dust, so what? No one should, or can, take it down. This world holds no absolute purity. To seek collective prosperity, sacrifices must be made. I can't expect ordinary people to understand that, as long as I understand. That's enough. So thinks Pedia, as he pockets his terminal. The train speeds on. The steel and glass carriage is silent and secure. And the text is too fast for me to fucking read. God damn it. The train speeds on. The steel and glass carriage is silent and secure. So quiet, there is no sound to tell him what's true or false. Wow. Wow, the writers must have think that line was so fire. It is such a shame that it got destroyed by the poor timing of the stage ending itself. How long have I been streaming? Almost 2 hours. Okay. Now, I think this is the time. This one was surprisingly long. Man. Oh man. There's always someone sitting in a bigger chair. And Kalina will have with everything that's transpiring over here. God damn it. I don't like seeing Kalina and the other dolls being played like that, but not much I can do at this point. God damn it. Alright. The continuation of the Deep Oblivion story is... I don't know. I don't know when it's going to happen. I'll try to stream tomorrow, but I can't promise anything. Actually, I can't promise when I'm going to stream again. But as I said yesterday, all that I can promise is that I'm going to finish the story before the event ends. That I can guarantee you. Alright. This is the end for me. 5, 4, 3, 2, 1. Bye.
Mm.